Foxy Rockstar. Il était une fois, dans un royaume lointain, une jeune fille douce et gentille, nommée Cendrillon. Elle vivait avec sa méchante belle-mère et ses 2 demi-sœurs, qui la traitaient très mal. Elle la forçait à faire toutes les corvées de la maison, du récurage des sols au lavage de la vaisselle. Et même si elle travaillait sans relâche, elle ne lui montrait jamais de gentillesse. Malgré ses difficultés, Cendrillon restait généreuse et pleine d'espoir. Un jour, le roi annonça un grand bal pour célébrer son fils, le prince. Toutes les jeunes femmes du royaume y étaient invitées, car le prince cherchait une épouse. Cendrillon était ravie à l'idée d'y aller, mais sa belle-mère se moqua de son rêve. Elle lui donna des tâches impossibles et ruina sa robe pour l'empêcher d'assister au bal. Alors que tout semblait perdu, la marraine fée de Cendrillon apparut. D'un coup de baguette magique, elle transforma les haillons de Cendrillon en une magnifique robe et lui donna des pantoufles de verre qui scintillaient sous la lumière de la lune. Elle transforma même une citrouille en un superbe carrosse et des souris en chevaux pour emmener Cendrillon au bal. Mais s'il y avait une condition, la magie disparaîtrait à minuit. Au bal, Cendrillon éblouit tout le monde par sa beauté et le prince fut immédiatement charmé. Ils dansèrent toute la soirée, partageant rires et confidences, comme s'ils se connaissaient depuis toujours. Mais lorsque l'horloge sonna minuit, Cendrillon dut s'enfuir, laissant le prince triste et perplexe. Dans sa précipitation, elle laissa derrière elle l'une de ses pantoufles de verre. Le lendemain, le prince parcourut le royaume avec la pantoufle de verre, déterminé à retrouver la mystérieuse jeune fille avec qui il avait dansé. Après une longue recherche, il arriva chez Cendrillon. Ses demi-sœurs essayèrent de chausser la pantoufle, mais elle ne leur allait pas. Finalement, Cendrillon, un peu timide, s'avança, et la pantoufle lui alla parfaitement. Le prince la reconnut immédiatement, et ils se prirent dans les bras, comblés de bonheur. Cendrillon et le prince se marièrent peu de temps après, et la bonté et la grâce de Cendrillon gagnèrent l'amour de tout le royaume. Elle pardonna à sa belle-mère et à ses demi-sœurs, et les invita à son mariage, montrant une fois de plus son grand cœur. Ainsi, Cendrillon et le prince vécurent heureux pour toujours, et leur amour devint un symbole d'espoir et de gentillesse dans tout le royaume.